Ассаламу алейкум, братья и сёстры! Де дика хуьлда! В эфире программа «Благонравная» и я её ведущая Хеда Джамалдинова. Сегодня, с позволения Всевышнего Создателя, мы поговорим о величайших женщинах, которые по сегодняшний день являются образцом подражания для каждой мусульманки. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал, что величайших женщин, которые когда-либо жили на этой земле, было четверо. Это Марьям бинт Имран, Хадиджа бинт Хувейлид, Фатима бинт Мухаммад и Асия бинт Музахим. Так что же делало их особенными? Почему именно они были самыми великими женщинами на этой земле? Об этом хотелось бы поговорить с Ахмадовой Асией Салавдиевной, преподавателем арабского языка в Исламском университете имени Кунта-Хаджи Кишиева. Де дика дойла, Асият. Асият, давайте мы поговорим сегодня с вами об этих женщинах. И расскажите нам, пожалуйста, кто из них была самой величайшей женщиной? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, йиъ зуда хьакъастар ларамаза дац, хӀунда аьлча лекха волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь сурат доссийна, Марьям аьлла цӀе йолчу сурат, Ӏийса-пайхамаран нана, Ӏалайхиссалам. Асият Къуръан чохь Дала хьахийна ю, шен цӀарца хьахийна яцахь, цуьнан оцу тафсирехь хьахийна ю, Ӏеламнаха цуьнан юьйцург и юй хууш хьан билгалйина ю. Хадижатах лаьцна дуккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьастарца, и еза хиларца, цуьнан ийман хиларца дуккха дийцина Элчан къамел ду, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀинца царах вай цхьацца хьаэцча, вай тахана дийца ца довлала, вайн дуккха дийца хӀума ду оцу зударех, цаьргара хьаэца доккха масал ду. Хьаоьцур вай, масалан, Марьям, Ӏимран йоӀ Марьям, Дела реза хуьлда цунна. Дала и дуьнен чу ялале дуьйна дахьа, оцу нанас Делига шен доьзалхо воьхуш, Делига доӀанаш деш, вехана доьзалхо хилла и Марьям. ТӀаккха иза, и доьзалхо, и божабер хилахь ша оцу Байтул-Макъдисе, цу чу, оцу маьждиган гӀоьнча дӀалуш бераш хилла цу заман чохь, божабер дӀалуш хилла, цара маьждиг гӀуллакхана дӀа а лой, цу чохь кхиош хилла. Иштта оцу Марьям ненаш яхана ву Закария-пайхамара, Ӏалайхиссалам, цо ша дола дийр ду аьлла тӀе а лаьцна, оцу маьждиг гӀуллакх деш, оцу маьждиг чохь Далла Ӏибадат деш, ийманехь хьалакхиъна ю иза ша кхуьучу дуьйна схьа. Иштта хьалакхиъна ю Марьям. ТӀаккха Къуръан чохь дукха хаза хьадалуш, дукха хаза аяташ ду Дала цу хьокъехь цуьнан дийцар дуьйцуш. Цу чохь Закарияс олу, Марьям, цуьнан хӀусаме ша неӀ тоьхча массо а зуда цуьнан чохь, Ӏаьнна тӀехь бӀаьстенан стом карабора шена, бӀаьста чу вахча Ӏаьнна бууш бу, Ӏаьнна тӀехь бен ца хуьлуш болу стом карабора шена. Иштта мичара долу хьуна, я Марьям, хьуна мичара хуьлу и рицкъ аьлча, тӀаккха Марьям жоп делира, и дерриг Делера ду шена, Делера, Дала шена луучунна цхьа а хьесап доцуш рицкъ луш ву и Дела аьлла, оццул жима йолуш дуьйна дахьа ийман долуш хьалакхиъна ю Марьям. ТӀаккха Дала ша хаьржина болу шен пайхамар, ша хаьржина болу шена дукха беза нах, шен эвлаяъ, ма-зерра, зийна иза дуьнен чу, цунна Дала Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и дуьнен чу валар яздина хилла цунна. ТӀаккха цу тӀехь чӀогӀа хьийза а йина и шен къамо, иштта ма ирча хӀума ду ахь лелийнарг бохуш, цунна цхьа йоцу цӀе кхолла а гӀиртина уьш. Цу заманахь и Дела цхьаъ вуй, массо а хӀума луш верг, дӀа а оьцуш Дела вуй хааро, цунна Дала и бахьана долуш, цунна собар а делла, и массо а оцу балех, цара хьийзашух, цара йоцучу цӀе кхолларх, и массо а хӀуманах и чекх а ялаелла. Цундела Дала дукха Къуръан чохь и хьахийна бахьана, и дукха чӀогӀа цуьнан ийман чӀогӀа хилар, цуьнан Делах тешар, Делах кхерар цуьнан чӀогӀа хилар бахьана долуш, дукха хьахийна а ю и, дукха хаза къематде даллалца массо а бусалба зударшна масал хила дӀахӀоьттинчарах цхьаъ ю Марьям. ТӀаккха Асията вайна дуьйцуш хеза, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавнан хӀусамехь, цуьнан хӀусамнана хилла ю иза. ТӀаккха Дала и Муса-пайхамар хьаэцна, Дала и везар, и кхиаван лаар цунна даг чу а диллина, иштта и Муса-пайхамар кхиъна цо, Ӏалайхиссалам, Асияца. ТӀаккха цуьнца ийман диллина цо, ша ийман диллина юйца хаийта ца яхьаш а лелла и, амма и хиъначул тӀаьхьа оцу шен цӀийнда, оцу ФирӀавно, хӀетахь цо чӀогӀа нахана Ӏазап луш, дукха чӀогӀа нах хьийсабеш, аша эр дара, ша воцург Дела ву эр дара аша, аша эр дара, Муса-пайхамар Дела бакъ вийр вара аша, ша шуна пурба делла а доцуш бохуш, иштта цо къамел деш дукха нах хьийза а бина цо, хьийзош а хилла цо цу заман чохь, уьш бойуш а хилла цо. ТӀаккха ша хьо еза Ӏанне а йийр ма вац, хьо хьайн динах юха ца ялахь аьлла. Иштта и Асет човхийна, кхерийна, и хӀума дича, цу Асетца аьлла Къуръан чохь хьадалийна ду и Дала. Хьо дуьнен чохь кхел еш берг вайна вац хьо, эхарт кхел йинниг хьо вац, дуьне, эхарт кхел яр шен карахь долуш волу Делаца ийман дуьллу ша аьлла, шен ийманах юха а ца йоьллина, шен ийманах юха а ца яьлла. Цундела цуьнан ийман хилар дукха чӀогӀа доккха масал хьахийна ду, Къуръан чохь хьахийна ду. Цундела элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь оцу кхоччуш ийман долуш волу зударех ю аьлла хьахийна ю Асет. Юха Хадижа ю, элчан хӀусамнана ю и, цуьнан дуьххьарлера хӀусамнана ю и, цуьнан доьзалан нана ю и. Хадижах лаьцна дукха чӀогӀа хаза дина къамел ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул гӀоле ерг элчан хӀусамнаной, вукху хӀусамнанош Ӏаишатца аьлла дийцина ду-кх, ша цул гӀоле ерг Дала ца елла хьуна аьлла, иштта цо аьлча, цул гӀоле ерг елла ма яц шена аьлла, иштта цо цунах аьлла ду. ТӀаккха пайхамар, вай элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, уггар оцу къурайш керстанах, оцу къурайши тайпах болчара, иза бакъ ца вечу заманчохь, уггар и халонаш, баланаш цара цуьнга ловтичу хенахь, боьрша стаг санна, цунна улле хӀоьттина, цунна тӀехьа хӀоьттина, цунна агӀон тӀе хӀоьттина, цунна гӀо дина, шен даьхница, дашца гӀо динарг Хадижа ю, Дела реза хуьлда цунна. Цуьнан меттиг вай йийца доьлча, дуккха а вайна хан езар йолуш, дуккха хаза масалш ду Хадижах. Оцу вай элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дуьххьара шега Делера къамел шена тӀедуссучу хенахь, ГӀарул Хьира, оцу хьегӀахь элча а волуш, шена тӀедоьссинчу хенахь вега веш, хорш йолуш, тӀехь дагар долуш и цӀа веанчу хенахь, шен дерг хӀун ду хууш ца хилла цунна, я Делера ду теша, шайтӀанера ду теша, шен хуьлуш дерг хӀун ду, я шен лазар могуш вацар хилла теша бохуш, иштта и хьерий хилла цуьнан, и ойланаш иштта керчу хенахь. Оцу Хадижас цунна, элчана тем бира цо, баккъал гӀийлачу стагана гӀо деш ма ву хьо, мискачуьнга хьош ма ву хьо, доцчунна хьайга долуш долу хӀума луш ма ву хьо, хьо санна волуш волу стаг Дала эшор ма вац. Дала мукъалахь хьуна и хилла долуш долу хӀума Делерий бен хуьлийла ма дац, и шайтӀанера, жинера хьуна хуьлийла ма дац аьлла, оццала цуьнан дог хьаьстина, цуьнан дог эцна ю Хадижа. ТӀаккха цул тӀаьхьа шен девешин кӀантана тӀе а вигина, иза хьалха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнгара хьадеана долу динех иштта хабар хууш хилла, цу заманахь хилла и, иштта шен элчано хилла долуш долу хӀума дӀа а дийцина, цуьнга ладогӀа аьлча, тӀаккха цо элира, Варакъат ибн Навфал ву и, цо аьллера, хьуна тӀедеанарг Муса-пайхамарна тӀедеана долуш долу Жабраил ду хьуна аьлла, иштта Делера ду и, цо тӀечӀагӀдинера цу заманахь, иштта цу хенахь чохь. Юха оцу Хадижа хьокъехь, Дела реза хуьлда цунна, элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хадижа, наха Хадижа хьаьстина Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, массо а нах шех дӀа а бирзина, дӀабирзинчу хенахь шеца ийман диллина ю и. Шеца йохк-эцар, цхьа а шеца йохк-эцар яр доцуш, цхьа а шеца гергарло доцуш, нах шеца гергарло дӀахадийначу хенахь шеца гергарло тесинарг ю и. Шен даьхни оцу бусалба дин дӀакхайкхарехь, оцу бусалба дин даржадарехь, шен даьхни кхоа ца деш хьадилларг ю и аьлла, иштта дукха чӀогӀа хаза хьаьстина элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Хадижа. И расскажите нам, пожалуйста, немного о Фатиме. ФатӀимат дозаллех Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла, ПетӀамат шех цхьа дакъа ду, цунна халахетар динчун, цо вас йинчун шена вас ю шуна аьлла, иштта хьаьстина ПетӀамат, Дела реза хуьлда цунна. ФатӀимат ша ехачу заманчохь хало гина ю, чӀогӀа хало гина ю. Уггар нана оьшучу хенахь, уггар и нана цунна оьшучу заманчохь нана дӀаелла, и бала хьегна цо, шайн хӀусамах боьхна лелла, пайхамар Макки чуьра араваьккхина, и бала чӀогӀа лалуш, и шен да везар къаьсттина чӀогӀа хилла оцу ПетӀамате, оцу вукху йоӀаршчул а чӀогӀа вай элча везар чӀогӀа даиман цхьа цунна тӀаьхьаяьлла, ларвеш, оцу керстанаха цунна лелош долуш долу хӀуманаш чӀогӀа лалуш ца хилла цуьнга. Даим цара оцу хьаьжцӀа долчу меттехь и араваьлла ламаз дечу хенахь цунна тӀе цхьацца нех шекаш, кхидекхаш, уьш цунна тӀера дӀайогӀуш, шен дена тӀе куьг хьоькхуш, чӀогӀа цунна дола дарца иштта хилла ПетӀамат. ТӀаккха Хьасан, Хьусайн нана ю иза, уггара вай элчанна цуьнан хӀусаме самукъадалар, цуьнан уггар бӀаьрг белалуш, цуьнан дог делалуш долуш долу хӀума, иштта ПетӀамат ши кӀант хилла, Хьасан, Хьусайн. Даиман ша ламаз дечу заманахь карахь-марахь и шиъ волуш хилла ламаз дина аьлла, иштта меттигаш а ю хьахийна. Дечиг дала дезар, юург ян езар, хӀетахь хӀинца аьтту хӀунда боцуш, и массо а хало лайна, иштта ю ПетӀамат реза хӀунда. Асет, скажите, какие качества объединяли этих женщин? Что у них было общего? Дуьххьара церан юккъехь долуш долу хӀума, хӀинца вай хьан мел бийцина, Марьям, Асият, Хадижа, Фатима, царна юккъехь дерг уггар коьрта Делах тешар хилла. Ал-иман биллахӀ, Делаца тешар хилла, Дела везар, Делах тешар, Цунах кхерар, иза уггар коьрта хилла церан. Цул тӀаьхьа шолгӀа, тӀаккха и Делах тешаро хьо оцу Далла муьтӀахь хиларе тӀе вуьгу хьо. Оцу Делах кхераро, оцу Дела реза веш волчу хӀума даре тӀе вуьгу хьо. Церан ийман чӀогӀа хилар билгало ю дуьххьара. ШолгӀа, царах шайн цӀийнда волуш ерг, шайн цӀийнден дика хӀусамнаной хилла уьш. Церан дац, церан доцург дац бохуш кхайкха а ца деш, церан долчунна тӀехь тоам беш, и дерг Ӏалашдан гӀерташ хилла уьш, шайн доьзалшна дика наной хилла уьш, шайн са а, шайн дахар а ца кхоош, и шайн доьзал диканна тӀехь, нийсонна тӀехь уьш кхиабан гӀерташ къа а хьегна-кх цара. Дела реза хуьлда, Асет. И сегодня из нашего разговора мы поняли, что каждый должен стремиться выполнить свои роли и учиться как можно больше, и быть лучшими. Но есть вещи, награда за которые больше, чем за остальные. Поэтому давайте оптимизировать наше поклонение. Дела реза хуьлда шуна, марша Ӏойла.